Trla baba lan, da joj prođe dan, a mene je uzjahao komšo svaki dan. Opa, puc. Popušio sam zadnju cigaretu, nja. Krompirovska salata i džem onaj štrkljo. Aha, evo ga. Naštijelim ti matir. Primi me. Honey from the Chinese. Oj, da bog da na grob ovako zoli idemo, honeyjevemu. Koje nabijem ti babu u dupe? Jesi ti normalan? Donio sam vam soma 2. Jesu muški, jel ženski? Ja mislim da je ribava. Aha, dobro je, u redu je, jebote, tvoj som kad je agresivan, namočim kapurak, džubre ribarsko. Hajde milazi u kuću, Tvoj dečko trebaš vrata prefarbati. Pipca on. O, jesu teški pravi bihački, dečko, prihvatim se za somča. Šta gledaš, jebim ti u prvi. Momentu škaf da uzmem. Evo ga, tu ti ga deder unutra. Ajde, nu to. Što nisam, dečko, trebao kupovati od dilerove ribe neke čudne. Momaka, djed čep. Gujici, nemaš momak čepička, sve ti otići. Ja kolika rupa ko krater, krv ti jebim. A gdje sam čep metno, mačku sam šupak zatvorao kad imao prolimu. Dođi, mačkice, mačo, jes tu. Evo ispomu čepičak i šupka. Jebote, otac krugla, ne verujem do kući. Da držku. Moje dup, aha, za čepičak. Aj mrš napolje, ven ti materko te zagura. Izlazi, neće. Nemoj mi izginut, momak. Vidiš kak se zavuklo džubre jedno čepasto, ne verem ga nikako. Jebem, ti strin upao, pizde. Šta bi, dečko, baš što ste srovali? Ovo me moje ruke agresivne za milosti ne znaju. Evo nabij me na vodku, kazni me. Daj rukci, nemoj raspat vod, djeca nemaju Africi vode bolan. Jebolite Afrikanac u to dupe mutao, vid navočim džemperak i kap. Cupao, sedmice se okupa, jebem, sve žuto. Deba čempanka ima fenčić, kad te sad dune ima da budeš ko suvarek, oho. Dunek se suši dok nisam dobio palujajnik, hajde, i kapcu, moma, kapcu. Oho, razapni me, uzmi me, sad sam tvoja, moram teći telefon. Kad ima previše, Aj, dobro, prestani, opođem se džemperak. A još tada dunem, a? Fuckov, da se opeglam, jesam zgodan. Sad će pičak mog da ih dograbim. Nemoj ti materet, ja ću sve sam i povati, izmijeti gur, za sve mater rodila, tebi ću udube metnut ovu čepnu, ovako ću ga, rupica, začepio ga, da vidim indijel sad curil. Čekaj, čas, majstore. Sad kad se lijepo voda napunila, ajim se ja ti okupat, imam novi šampun od breze. Šta je s tobom, jes ti lud, ne treba se mi kupat, trebamo šama ubacit, vidiš, pljucka, mučka. Te da vidim je ladna voda da mu se repno ukruti. Ladno. Dječko moj, crko ti bojler, ne morem vjerovat, hajde, neće. Ajde bem ti majku, ko te napravi. Opade, jebi ga, sad još gore. Sjetio sam se, znam šta ću. Kad je babasta meni umirala, mi smo nju zalijevali kuhalom. Ima u vodi, dobro je. Sad ovako uključimo to i zagrijemo. Šta radiš, obrnčeš i to? Kuhalo zagrije vodu i to ugrijemo u ribu. Pametno probi. Tato mi dođe da ga zatučemo u šerpom, ali mi žao šerpe. Mamak, ja nosim da zagrijavamo vode. Da, još, šta ću s tim? Evo idem, jebem ti sve, ti stoj tu, jel ne? 20 litara vode za jednu rebetku, 30 litara. Joj, koliki će mi račun doći? Sad da provri. Ne znam, uključa, moram supe ujevem ti krvi, opeko se, šta bi ovo trebao u životu, šta ću sad? Kad se, dečko, moraš oprezno vatati. Jak te zakurac uvati, mislim ti mene, marš, ovu šerpu će mama, ali ću zagrijat novu, da onog sama ugrije mamu mu jebem. Ovaj cijelu kad ispraznio, sve mu jebem. Halo, mama. Ignorišem te. Slušaj me, bolo, dođu vam. Ne čujem te. Šta si taki čoj, ba vidi. Ja ću ovako malo način, eto ja dodu. Da ga gunu, vruća, gori mi ruka, majko moja draga, vruća, ti boga drago. Šta zguru? Sad, šta ćemo sad? Sad ćemo malo vruć, malo lad, ne znam šta radimo uopšte, majke mi. Ja koliki vanjk ne verem stat u friđu, na guru ribe ko da samo posti. Gore mi je bilo samo kad su me guzni čuzi. Ja sam genije. Jebote, ajmo kako ga ja oduva. Ti će guzonca. Dajde žrtve, Snješko top se zove, jebel me ti kemu. Joj, poginu nam heroj Snješko Bijelić, jadničak ostala samo od njega kanca i njegova motka. Ebo te Snješko, a ti njega, da ja gune, stav mi soma. Sad ću ti ga, kurat ću ti ga metnem, odi da ponesemo skupa. Odopćemo, bruh je stežak, koća mu. Imao 3 kila i 200 grama, udebelio se pravo. Račno mi se šarančić. Plivki.
Viš ga za tamant, evo ti čekić. Nemoj mene, da prostiš, ja sam pizda. Neć ga tamant, nisam ja riba ubica. A igrat ćemo papir kamen. Papir. Bunar. Kurac. Joj, krepač, papir. Sjetko, eto ti ga tamaniš. Oprostite mi svi ribarski bogovi na ovome grijehu. Ne bud pitka, neš ni vidjet kad ga klepneš. Igramo se čorabake. O jebem ti debila i koga okoti. Gdje si somo, samo ću malo ti krhne, neš ni osjetiti. Gdje si jebem ti rev? Ihi. Jebo oca, poklepat će mene. Ihi. Asa. Joj. Ihi. Asa. Ninja isto sam rusti, ali s AliExpressa. Joj. Odem čekić. Jebaj ga. Pa jes ti normalan konj, jedan razbij mi staklo, promaja će me sad ubit. Od promaje se momak ne umiri. Pa mrsnu pičku, mater, ni ti više konjusnja. Dolazi u kunju na degenjek. Što ste neki napraviti, joj jesti dobre plodice, ali umeri zba bolji. Šimem te mutilcom, šrafom, ne znam, neću niti nis vrijedan robije. Mogli smo sardinu pojesti sardina, som isti brkati kurac. Odmah i ti nagovaraš na svakakva govna. Ja ti je sa mnom bar zabavno uvijek. Snad ćemo prolaziti u WC-u. Što fali? Som je sad član naše familije. Evo ja mu kupio masku za ronjenje. Nek ima. A ti nisi normalan. Evo stolica, evo meni. Moramo sad havljati, ajde sjedi. Ova sardina, znaš kak je dobra, jesti ju prošao rok, ali ko nova? Da se hoćemo otrovat da ti mogu na nos nabijat vječno. Joj, gdje stijep ovaj krompir kod moje matere. Isti, haj prijatno. O majko moja, s kim ja dijelim. Dobar, ožuži. Dobro je.